Juju bekkunore aja gorong bekkune gom ago. Ikke bortoman ami Victoria je hospital age, se hospital-anot ecche. Tumi dekko gelle bola, gelle hille ami je ekkan Sonopati Chakma, te ole Chokamottun, Chakma Bosti to Arunachalottun te idu patient age, bejarabu. Te ikke medical-ot ami tara sai ecche. Medical-o bidire mane video banebar no don. Seni ami baredi medical-o na, baredi mane video banelli. Te patient-or bahut serious age. Doctor-e hoyede hamakkai bile operation mane gora puribo. Ul mane recommend gocche ta torobottun. Te sene bejara hone indi undi tenga poije bahut horoj oyon. Agediyo tara operation jo gocchon. Te siyot gom noi, aro infection oyede mane. Te sene mane ikke serious, iyot mane tara ei bahut tenga poije pori horja oyon. Te ikko mane ama idu Bangalore Chakma Student Association plus aro idu jekko Chakma agon, tara idu ama idu mane approach oyon. Te ami mane je tara sai ecche, te ami public-kun idu mane hojoli guri tumi mane financially ekkana bolabol do, jaote ami Sonopati Chakma life-an bajei di pari. Te iyot age amar dada, te mane bahut dinottun dhuri, majottun dhuri mane te hader, te hakke indi, hakke undi, aro mane duty nw or, idu tara ham job goron tara idu. Te taro iyeni obottani obak to iye, te sene mane te iyo ekkana diyan hoda hobo. Ei iyeno bare mi te hobor pebo. Bekkunore juju, te hi hoide ecche do prai 2 mas, 2.5 mas oi gele goi tare hi hoide mui sikitsa gorangotte. Te ekkuno ses porjonto ami iyot ainnei, se agendiyo mane bahut tenga horoj oyon. Te idu ani ani ekbar hi hoide gallbladder stone-ot hi hoide 10.5 mm jibe age sibe hi hoide endoscopy-r maddhome pipe borey dinedi hi hoide tare nigilei don. Er porendi hi hoide infection oi jiyegoi, infection onar karone olode ekkuno aro doctor-une honne surgery gora poribo ebong ekkuno hub condition mane bhalo noi, jar karone ekkuno indi undi ghutte ghutte dinen seran hospital gurinei guri idu ene ekkuno tenga poijeyo nei ar. Ar bekkune do hobor po ma bon lok bap bhei lok je Bangalore-ot ba baire jagat hamot ele hedokke mane situation-ot thei pai, te tenga poije ba hudukkun pai, ghor bhara, ration bill iyeni dena, ekkuno senotte olode hi hoide, amattun ekkuno samortho nei ar, e senotte bekkuno idu mui hojoli gorongor, jehetu ejo gabujje mile ebong boyos olpo, tar jibonan jate ami gome dalai rokka guri di pari, senotte bekkuno sohojogita mui kamona gorongor.